Adishatz a tots! Nerac, Armanhac, Bragerac, Mauriac, vos tanben qu'ètz d'un país en ac? Sabetz qu'èra ua costuma deus galés e puish deus romans de formar noms de lòcs o de proprietat a partir de noms o de chafres de persona. Entà compréner mielhs tot aquò, anem véder ua classa de l'epòca romana. Adishatz, mainats! Plan vienguts en la vòstra classa de lectura latina. Uei qu'èm en l'annada 778 de la naishença de... Anem, ei! Que'vs demandi, que'vs demandi de'm balhar lo vòste petit nom, lo vòste lòc de residéncia de familha e la lor profession. Anem, tu, lo purmèr. Jo, que'm disen Cadili. Lo pair qu'a un maine pròche Garona qui's ditz Cadilhac. Lo pair qu'ei arrodièr e que hè carris tirats per bueus o cavalas. Cadili! Sièt-te davant! Allez, un aute. Que soi Maurici e lo pair qu'a lo maine de Mauriac, qui va de Garona enlà dinc a las Lanas, qu'èm ua familha d'escrivans. Hèra plan, Maurici. Allez, au seguent, lo tresau, acerà. Jo, que m'apèran Pèir e lo pair qu'ei boscatèr. N'avem pas nat maine, vila, tanpòc, alavetz n'avem pas nat nom de familha. Que't vam aperar Delbòsc, eh? Sèt-te au hons. Enqüèra, enqüèra. Ah, acerà, hèra plan. Va, anem, un darrèr, tu. Que m'apèri Pau e qu'avem vinhas a Polhac. Ah, vinhas, aquò, eh, hèra plan! Pau. Liacus. Hèra plan, Pau. Sèt-te davant, sai, sai. Ah, hèra plan. E n'i a d'autes qui son de Burdigalà, eh? Non? Vam. Hèra plan, que vam poder començar la lectura. Qué hèit aquò? Cadili! Delbòsc, au hons! Ah, que vòs jogar, Delbòsc? Adara que vas minjar!